Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Yanımda Emre abi ve Uğur var. Her zamanki gibi diyebilirim. Bu videoda neler yapacağız? Şimdi bu videoda arkadaşlar şöyle hesap satın alım yasak biliyorsunuz oyunda ama birçok oyuncu bunu yapıyor. Hani dedik biz de bari bunu doğru bir şekilde yapsınlar. Yapacak olan varsa biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Öncelikle birkaç uyarıda bulunacağım. Daha sonrasında ise işte mail aktarımı nasıl yapılır, nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve birkaç önemli şeyden bahsedeceğiz diyelim. Ee, Emre abi özellikle biz oyunculara şey diyoruz. Hani oyun başında yatırılan paralar boşa gidiyor. Gen 4'ten sonraki hesaplar daha değerli oluyor. Çünkü çok daha fazla paket içeriği artıyor diyoruz ve bu da insanları tabii ki hesap satın almaya teşvik ediyor diyebilir miyiz? Evet, doğrudur. Onu da diyebiliriz Ya hemen hemen. şimdi örnek veriyorum. Ben sana oyun başına 100 bin lira versem sen 100 bin liraya yaptığın hesabı kaçı satarsın ortalama? 100 bin lira yaptığın hesabı 5 bin, 6 bin, 10 bin hadi bilemedin. Yani bu hesabın biraz daha şey oluyor ya ileride ölüyor diyebiliriz. Çünkü Ölüyor oyun çünkü başında kar. aldığınız paketler neredeyse hiçbir işe yaramıyor diyelim. Ama bunu Gen 4'ten sonraki yaptığınız bir hesapta ya da balina hesaplar diyelim çok daha ya 700-800 bin lira yatırılan hesaplar 55-60 bine satılıyor arkadaşlar. Kimi Tabii zaman ki. daha ucuza satıldığında biz görmüş olduk. Her neyse. Bu noktaya geldiğimizde ben özellikle şunu söyleyeyim. Birkaç kulağıma bir şey geldi. Hani işte Biletlet kanalından geliyoruz ya da şuradan buradan geliyoruz, tanıyoruz gibisinden. Beni kesinlikle aracı göstermeyin. Şimdiye kadar kimseye aracı olmadım. Bu saatten sonra da aracı olmam. Böyle bir topa asla girmem arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu çok büyük bir sorumluluk. Birini dolandırmak bu oyunda inanın çok basit. Siz şuradaki yani tüm şeyleri, bağlantıları bile verseniz şu hesap kısmındaki inanın hiçbir önemi yok. Neden yok? Yarın öbür gün o kişi gidip oyuna mesaj atarsa hesaba erişimim yok ve aldığı tüm paketlerin dekontlarını atıp ispatlarsa oyun tekrardan o hesabın sahibine verir. Siz yarın öbür gün oyuna yazarsanız zaten hesap satış alma yasak. Hesap satışı yasak. O hesabı almasaydın diye bir yanıt alırsınız ve paranız da boşa gitmiş olur. O yüzden ben de tanımadığım etmediğim kişiye zaten aracı olmam. Hani size o şekilde gelen kişiler varsa kesinlikle benimle ya da kanalla en uzaktan yakından alakası yok arkadaş. Şimdi şöyle, hesap alınmaz mı? Alınır. Şimdi doğruya doğru. Hesap Evet. alınır. Ama karşılıklı güven olacak. E, Mümkün mertebe elden olacak. E, Yani tamam, satışı yasak ama şimdi bunda bir pazarı var şu an Çağrı. Bu yapılıyor. Tabii ki. Bu O bütün yüzden oyunlarda o yapılıyor yüzden yani. videosunu çekiyoruz biz de zaten. Evet. Evet, bunun önüne geçemezler. Ama şöyle söyleyebilirim. Dikkat etmeleri gereken hususlardan biri, birçok bağlantısı olan hesap almayın. Hesabın mümkünse sadece bir bağlantısı olsun. Facebook olsa da olur, mail olsa da olur. Ama Apple bağlantısı olan hesabı da almalarını tavsiye etmiyorum. Çünkü kimse Apple hesabını vermez kolay kolay. Tabii ki Ee, asla vermez. evet ama kullanmadığı bir maile bağlamıştır taraf. Öyle satın alınabilir ya da kullanmadığı bir Facebook adresine bağlanmıştır. Direkt Facebook adresini verir. Öyle de olursa hesap alınır. Evet. E, Ama mümkün mertebe bu ticaretin yüz yüze yapılması lazım. Kesinlikle. Peki diyelim ki hesabın bağlantıları var ve siz satmayı düşünüyorsunuz ya da bir hesap almayı düşünüyorsunuz. Arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz. Bize ulaş kısmından oyuna ulaşıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki diğer falan filan o seçenekleri seçip daha sonra diyorsunuz ki benim işte burada mail bağlıysa şu hesaba bastığınızda benimkiler gözükmesin diye basmıyorum. İşte Facebook girişime, mail girişime ya da şu girişime, bu girişime erişimim yok. Yenisini eklemek istiyorum veya onu kaldırmak istiyorum diyorsunuz ve oyunla iletişime geçmiş oluyorsunuz. Süreç Evet. biraz uzun sürüyor değil mi abi? Evet, orada şöyle işliyor süreç. Sizden hesapla ilgili bazı bilgileri doğrulamanızı istiyor. Örnek vereyim birkaç soru için. Oyuna ilk başladığınız tarihi soruyor. İlk satın alım makbuzunuzu istiyor. Ondan sonra ortalardan seçilmiş 3-4 tane makbuz numarası atıyor size. Evet, en son Dekod aldığınız numarası. paketlerden birkaç Evet. tane istiyor. Ve evet, ondan sonra da en son aldığınız paketlerden birkaç tanesini istiyor. Eğer bunları eksiksiz verirseniz yazdığınız bütün bağlantıları kaldırıyorlar.
Kesinlikle. Şunu da eklemek istiyorum. Peki diyeceksiniz ki biz bu dekontlara ya da şeye nasıl ulaşacağız? Sizden istedikleri numaraya. Zaten Google Play'den ya da şeyden alıyorsanız size mail geliyordur. Satın aldığınız paketin. O mailin altında sizden istenilen bilgi var. Eğer Frostar olarak yükleme yaptıysanız o da satın aldığınız sitede yine o bilgi var arkadaşlar. Hani muhtemelen bu soru da gelecektir. Satın aldığınız sitenin geçmişinde olur. Yine oradan mailinize bir şey geliyor sonuçta. App'in sitelerine kayıt olduğunuzda oraya da maille kaydoluyorsunuz. Oraya da satın alımınızın bilgisi geliyor. Hani oradan da ulaşabilirsiniz. Yani başka bu konuyla alakalı ekleyebileceğim bir bilgi var mı abi? Şöyle, eee, eğer güvenilir hesap bulursanız her zaman hesap almak mantıklı. Bu yani bunu eklemem lazım Çağrı. Ekle abi tabii. Eee, Neyse onu anlatacağız çünkü biz. çünkü bu oyunda hesaplar para etmiyor. Eee, ve düşük paralara çok yüksek yatırımlı hesaplar alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun da mümkün mertebe yüz yüze yapmanız lazım. Kesinlikle. Şimdi yarın öbür gün arkadaşlar örnek veriyorum. Kendi hesabımla örnek vereyim. Hani şöyle bir hesabı yapmanın maliyetine inanın bilmiyorum. Farazi konuşuyorum. Yani 100 bin lira yatırdı diyelim bu hesaba. Ya bu hesabı gidip 80 bine 90 bine satamaz bir oyuncu. Satabiliyorsa tabii ki satsın. Lafımız yok. Helal hoş olsun. Becerebiliyorsa Ama satsın öyle yani. bir pazar yok. Öyle bir pazar yok bu oyunda maalesef. Hani diğer oyunlar gibi şey değil. İtem kasıp satabileceğimiz bir oyunda değil. Hesaplarda çok değerli olmuyor. Zaten satın alınan hesaplarla alakalı da şunun uyarısını da yapayım. Bence çok eski eyaletlerdeki eyaletlerden hesap satın almayın arkadaşlar. Özellikle ilk 300, 400, 500 diyebilir miyiz artık Emre abi? Çünkü bugün baktık Ben 2, ilk 2, 600 söylerim. 600 mü? Uğur'un tadı kaçacak da neyse. Ben oradayım ya. Ben İlk- oradayım ya sırf o yüzden diyor. Hatta bir şey diyeyim mi abi? Biz 871 değil, biz ilk 800 diyelim. Olur, o da olur. Bu Yani arada şimdi şeyi şöyle. söylemek istiyorum. Bu Hı? Facebook'ta gruplar var ya, Aa evet. satılan grup şeyler falan. Buradan bahsetmedik. Ben samimi olarak söylüyorum. Kendi hesabımı başkasının sattığını gördüm. Benim Oraya gelecektim. fotoğraflarım vardı. Yok yok, Alıp oraya da başkası gelecektim. kullanmış satıyorum diye. Ya arkadaşlar o çok güzel bir şekilde dolandırılırsınız. Yani Ya şimdi şöyle. Hayatın bütün alanında nasıl dolandırıcılık varsa her yerde, eğer gözlerinizi kapatırsanız her yerde dolandırabilirsiniz. Gidip bir markette dahi dolandırılabilirsiniz. Doğal olarak bu oyunda da çok rahat dolandırılabilirsiniz. Onun için diyorum yüz yüze. Mümkün mertebe yüz yüze olması lazım. kesinlikle. Ya o Facebook gruplarını falan ben de görüyorum arkadaşlar. Yani oradaki satılan hesapların %70'i 80'i dolandırıcı. Bak kimseye şu diğer kısma laf etmiyorum. Bunu siz de görüyorsunuzdur zaten. Ya adamın hesap full artı full yazıyor. 5.000 dolara, 2.000 dolara satıyorum. Kimden ne alırsa kar. Çünkü kimse ilk hesabını satmak istediğinde ben şahsen gidip bilgileri direkt vermem. Önce paranın hesabıma gelmesini isterim. İşte. Kimse bir Ya anda yüz yüze bilgisini olduğu vermez. zaman bu sıkıntılar yaşanmıyor işte Çağrı. Tabii. Ya Emre abinin dediği gibi tanıdığınız, güvendiğiniz adama şey yapmanız lazım. Ya bununla alakalı biz şey de yapabilirdik. Hani bir güven ortamı oluşturalım şu bu. Ama yok yani abi. Hani mesela ben Discord'da 6 aydır, 7 aydır olan arkadaşa güvenirim. Ama ben Discord'a gelen bir aydır konuşmadığım insana bilemem ki hani nasıl. Yok, bilemez. Dolandıracak mı birini? Sonra onun zan altında kalacağız. Yani gerek yok. Kimseyi zor durumda bırakmaya da gerek yok. O yüzden bana bununla alakalı rica ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan inanılmaz bir şekilde mesaj geliyor. Ya günde en az 20-30 tane hesabımı satacağım ya da hesap alacağım diye mesaj geliyor. Bu konuda ben size hiçbir şekilde yardımcı olamam. Mesajınızı görüyorum ama yazmıyorum bile yani kusura bakmayın. Çünkü benim ya kim bununla alakalı şey çıkardı bilmiyorum. Biz canlı yayında bir içerik olarak yapıyoruz bunu açık arttırma diye. Onu zaten defalarca söyledik. Hesap aldığımız, sattığımız öyle bir durumumuz yok. Zaten onu ben yapsam benim başım belaya girer. Orada biz tamamen işin gırgırına muhabbetini yaptığımız bir içerik fikri bizim için. Hani o canlı yayınlara denk gelip de böyle bir ortamımız ya da böyle bir aracılık yaptığımızı düşünmeyin. Tabii ki. Aynen. Ha, şöyle de şu sorular da çok geliyor Çağrı. Şu hesap ne kadar eder, bu hesap ne kadar eder? Arkadaşlar, canlı yayın videolarımız var. Hesap incelemelerle alakalı, hesap satın alımla alakalı, pardon. Hesap satın alımla alakalı gırgırına yaptığımız canlı
yayın videoları var. İzleyin. Orada verdiğim fiyatlar birebir reel fiyatlar. Oradan kendiniz artık bakıp görün. Kesinlikle. Yorumlarda Emrah'ı linçleyin arkadaşlar. Canları sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Abi herhalde bu konu bu kadar. Ya bununla alakalı kanalda bir video olmasını istemiştim. Umarım birkaç kişinin dolandırılmasına engel oluruz deyip çok da uzatmadan videoyu bitirelim. Ekleyeceğiniz bir şeyler varsa ekleyelim. Tabii şöyle Çağrı zaten e, bu hesap alım satım da sonuçta bu oyunun bir parçası. Evet. Yasak olmasına rağmen bir parçası. Kanun da olsa bir parçası olacaktı. İllegal de olsa bir parçası olacaktı. Çünkü bu oyunla alakalı bir şey. O yüzden bu videonun da olması gerektiğini ben de düşünüyorum. E, Eline sağlık yine. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz abi, sağ ol. Arkadaşlar siz de beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. İçerik fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda yazmaktan kaçınmayın. Hepsini tek tek not alıyorum. Elimden geldiğince hepsini çekmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.